Kuzê ku xinti kel primeru momentu? Ô kel-li é kuza ki N ta pergunta sénpri rapaz ki ó ki es bai kadia. Kuzê ku xinti kantu es fitxa-u, ku xinti kel séla ta fitxa? Ah, N ta fla-bu, na kel ténpu pa mi éra difísil. Antis, ami N xinti medu, bu ta xinti trapadu. Na kel ténpu tanbê bu sabe bu ka konxe ningen, bu ka sabe nada, bu ka sabe ki situason, kuzê ki sa ta ben pasa ku bo, bu ka sabe nada, bu sta tudu kuza sta skuru. So na kel ténpu bu ta sta ku txeu medu i tanbê ami ta pensa pa mi éra más bon pamodi N staba jóven i óki bu sta jóven bu pode bu ta toma kuza un bokadinhu más bon pamodi bu ka sabe nada di mundu, bu ka sabe bu ka sabe tudu kuza ki bu sa ta perde, bu ka sabe di situason, so bu ta sta é é difísil é ma pa mi N ta flaba ami na kel ténpu N staba ta pensa dôs kuza, un éra medu di kel situason, má sugundu éra N pensa ma kel-li ka ta ka ta fika pa txeu ténpu. Pamodi N fla ami N ka N ka faze nada, bu sabe ami N kria ku kel pensamentu ki bu ta paga ô bu ta toma responsabilidadi pa kuzê ki bo bu faze. Yeah. I na kel situason ami N fla si es atxa ma N faze algun kuza tortu, nton es pode N pode N pode atxa un un poku ténpu déntu kadia, algun kuza asin, N ka sabia, ma nunka N ka pensa ma el ta ser un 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 ténpu, na kel ténpu na kumesu nunka N ka pensa ma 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 el ta ser algun kuza grandi, pamodi ami N sa ta pensa na kuze ki ami N faze, kuze ki ki é nha partisipason. Yeah. So.